National Breastfeeding Awareness Month, August sa 23, 2026. Itang bulan iti Agosto iti National Breastfeeding Awareness Month. Naituding tapno sa lakniban, italookan suportaran iti breastfeeding iti paglian para iti normal, natural kanus tungawagas iti panagpakan karigiti kaynak wenno ubing. Irekomendar ti Department of Health ti breast milk ta isu ti kasayaatan nga paunag dagiti ubing kang runaan naging gayto umunatawan. Ti breastfeeding kat may nga skill nga masursuro babaan ti panagsanay numan pay natural a proseso kat masapula tay ti tulong. Kadagiti na isayang kat a panagadal ken survey ket na isingasing nga agalay ti impormasyon iti breastfeeding manipod prenatal care. Amen no anya ti benepisyo nga ipaayna anya dagiti namnamaen no nagpasuso amen iti national public health policies amang ijay iti suportar kadagiti tao ngagpaspasuso no bilang agsublidan to iti trabaho wenno pagadalan. Ken rumbeng ang masuportaran manipod lactation experts no maadaan iti parikot. Ti breastfeeding katadan ti benepisyo sa alay nga para itubing no diket di pati para kadigiti ina. Ti breast milk at maysa kasayaatan na pagtaudan ti nutrisyon para kadigitubing tamay paay ti nutritional needs na. Makatulong ti panagpasuso kadigitubing kontra iti saksakit, tapapabaen na ti risgo ti asthma, obesity, type 1 diabetes, ken sudden infant death syndrome wenno SIDS. Kasta pa yan na maliklikan dagitubing amadaan ti ear infection ken stomach bugs. Ibingay ti breast milk ti antibodies manipod ti ina iti anak na. Dagito yan nasa nga antibodies ket makatulong kadagito bingag develop iti napigsa nga immune system kan sa lakniban na manipod ti saksakita. Mabalin ngagpasuso ti ina iti anyaman nga oras ken lugar ta sandan nga pagparikutan pa iti panagtimpla iti panaggatas tubing. Makisayan ti risgo ti ina madan ti breast ken ovarian cancer, type 2 diabetes ken high blood pressure. Ti Department of Health kadwa ti National Nutrition Council nga so ti highest policy making kan coordinating body on nutrition kat rekomendar da kadagiti ina nga agpasusula ang iti unag ti inam a bulan kat may saruno iti panagpasuso ng iramanan iti panagpaunag ti taraon iti ubing aging ganiti may kasangapulog kat 2 a bulan na. Masapul dagiti ina asanayan iti breastfeeding kas kumay iti method iti check tama, sapat at eksklusibo tapno masigurado nga dagiti ubing kat makaawa iti best nutrition para iti optimum growth, health and development kang ronan ti muna nga sangaribo nga aldaw da. Tikat nga sa wanti breastfeeding check kat tama, skin to skin contact iti nagbatan ti inakan anak kalpas nga naganak kang runaan ti panagpasuso ti unag ti maysa nga oras. Sapat, rumbang laang agdanag ti ina no saan nga makapasuso kalpasan ti panaganak na tauray basit laang gatas. Katumanayan, kanti masansan nga panagpasuso kat mang pasigurado nga agtultuloy ti breast milk supply para ti panakaypaay ti pagkasapulan ti ubing. Eksklusibo. Rumbeng laing agatas ti ina laing iti pauneg ti ubing, ito muna nga inem a bulan na tadaan dayta iti danom ken sustansya para iti pagkasapulan ti ubing. Sigon ti World Health Organization, umabot iti 44% ang maladagay iti 0 to 6 months iti entero alubong iti solo ngagpaspasuso manipod 2015 aging ga 2020 ken umabot iti 2 manipod 3 ang maladaga iti saan nga mapaspasuso. Adu dagiti maipaay a benepisyo kadagiti maladaga iti panagpasuso ta maibilang a natural refrigerator ti breast milk tanyaman nga oras ket mabalin nga ikonsumo ti maysa a maladaga. Ti panagpasusok ti ina ket adu iti maliklikan na sakit itubing ken addapay nayon nga bitamina para kadakwada. Malaksid na talagad para kadagiti ubing ta saan nga kontaminado ket libre pay. Ta saan nakas kadagiti makatgata nga gatas a masapul pay ti dakkelgatad tapno madaan iti numan ti maysa nga ubing. Ita nga bulan iti Agosto, isel celebrar tayo iti National Breastfeeding Awareness with the theme Prioritizing Breastfeeding, Create Sustainable Support System. Panggep na daytoy nga tema, tapno papigsaen na iti panang suporta kadagiti ina, babaen iti nasusustansya nga makan, kusto nga pinaginana, ken emosyonal a suporta, tapno agtultuloy iti pinagpasuso. Anya ti kayat na nga sawen iti exclusive breastfeeding. Ti kayat na nga sawen ti exclusive breastfeeding, ket awan sa bali nga ited iti ubing, no dilaeng iti breast milk, wenno iti gatas nga gapo iti ina.
manipod panakaiyanak, aging gana innem nga bulan. Awan sa bali akanen wenno inumen. Awan iti danom, formula, wenno sa bali akanen, malaksid laeng no kasapulan iti agas wenno supplements nga naireseta wenno rekomendado iti doktor. Aging gana kaano nga mabalin ag breastfeeding. Mabalin nga ag breastfeeding, aging gana ti kayat iti ubing, ken ti ina, ngem kadaywan nga rekomendado, ket iti agtultuloy a pinagpasuso aging gana iti duwa nga tawen, ken nasursurupay. Anya dagiti benepisyo nga maawat iti ubing iti breastfeeding. Ado nga benepisyo iti maawat iti ubing, aglalo no exclusive breastfeeding, ket dakkel nga apekto daytoy iti panagbiag na. Umuna, protection kontra sakit, gapu ta adda iti antibodies amang sa laknib, tapno makaliklik kadagiti sakit, kasla iti diarrhea, pulmonya, allergies, infection ken dumapay. Kompleto iti nutrisyon iti breast milk, nga kasapulan iti panagdakkel ken makatulong iti brain development. Gapo iti panagpasuso, na ornos iti banding iti ina ken ubing, ang makatulong dayto iti mental ken emotional development. Breastfeeding ket napateg para iti ekonomiya ken accessibility, gapo ta libre ken awan iti additives na. Alisto a may sagana, tahaanen a masapol iti agtempla, akas iti formula. Anyamet dagiti benepisyo nga maawat iti ina, iti pinagpasuso na. Adu dagiti benepisyo nga maala iti ina, babaen iti panagpasuso na. Umuna, makatulong a panagbaba iti timbang kalpasan iti panaganak na. Panangliklik kadagiti dadduma a sakit, akas iti breast cancer, ovarian cancer, diabetes ken osteoporosis. Makatulong tapno makaliklik iti postpartum depression. Iti umuna nga innem a bulan iti biag iti maysa nga ubing, exclusive breastfeeding ket isu iti kangrunaan, gapu ta kasapulan da. Awan sa bali nga inumen wenno kanen. Iti suso ket saan laeng nga taraon, ngem sariked-ked apakakitaan iti ayat, salunat, ken panagtitinnolong. Kat deta niti special feature ti tatangal daw, kadwak ti men and women ti Bombo Radio Vegan, Dahito ni Bombo Maylin Cabanil. Siak ni Bombo Jan Joshua Kabatik. Dayto ni Bombo Junari Sabal Alcartado. Siak ni Bombo Jonathan Cabildo. Siak ni Bombo Reynan Fontehon. siya ni Bombo Marquez Wakabasan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!